ДӀабоагӀаш бац, Дала лорадолда, дӀабаьнна балар. ДӀабоагӀаш бац, гӀелбеннаб чӀоагӀа. ТӀаккха, дий хьона, гӀалгӀай Ӏадаташ, дий хьона, фу да цар тӀехьа? Вай мотт дӀабаьлча, вай Ӏадаташ дӀадаьлча, дий хьона, гӀалгӀай да тхо аьнна ала, дий хьона. ГӀалгӀай хиннад тха даьй-наьна йиш хургда вай. Амма да тхо гӀалгӀай да ала йиш йолаш дац вай. Вай тӀехьа, дий хьона, хӀанз кагийча наха мала мала ваккха веза хац, е мала тӀера ваккха веза хац. Хьанна ур веза хац, мала, дий хьона, хьанна, дий хьона, бехке ва хац. Из фу яхар да хац царна. Уж бе вайна бехке нах ба аьлча, дий хьона, из фу яхар да хац. ТӀаккха дукха хӀама, дий хьона, хувцаденнад вай хӀама. ХӀана да, Даьла волча, сога хаьттача, вай бехк да. Цхьаккха сага, дий хьона, хӀанз. Хьа, из даьд оал кхычар, дий хьона, влияние йола. Сога хаьттача, вай бехк да. Вай дукха хӀама, дий хьона, кӀалдисар фуд хӀанз сога хаьттача, хӀанз даьнна, юкъе даьнна хӀама да из, хӀанз хьалха цӀа хьалъяьдар из укхча. ХӀанз цхьа мода оал эрсий меттала аьлча. Цхьа мода яьннай вайна, дий хьона. Хьалчагӏаш, дий хьона, шоай мел дараш, дий хьона, ресторанашка, кафешка, цига, дий хьона, дӀахьош да. Хьала йоккха зал, дий хьона, хьа дукха йолча метте, дий хьона, цхьайолча метташка, дий хьона, кхалнах, маӀанах цхьан зала чу бах. Чу-чу латташ, дий хьона, даггара воккха, дий хьона, музыка хул. Хьо, дий хьона, дӀачуваьккхача, дий хьона, цу кӀалхара, дий хьона, официанташ ба яхар нах ба, ахча а дале, мах а бале, дий хьона, хьабоалабе Ӏооттабу уж. А цар, дий хьона, хьо царна фу гӀулакх хул мича хов цунна? Официант вийна хьо, цу картара саг мича вув? Цо хьо вехьа, дӀа ма ваьккхе, Ӏоховр. Цул тӀехьагӀа хьа боагӀа, хьа ноанахой боагӀа, хьа даь-ноанахой боагӀа, уж Ӏоховр, наӀара йисте нисло. Е мала ваккха везий хац царна, е ваккха везий хац царна. ВӀашагӀ ийна ба, цу кхалнаха, маӀанаха юкъе волавале, дӀачувахе, дий хьона, цхьанне цхьа моттиг хьалъяьлча, Ӏоха веза. ТӀаккха, дий хьона, гӀулакх де, дий хьона, кагий нах. Мичара хьаӀомадеш хиннад уж, Ӏадаташ мичара хьаийддаьд вай кагийча наха, вай даьша. Дикан мо дӀаэтташ, цу боккхийча наха хьаьшашта, дий хьона, гӀулакх деча метте, латтача метте, цигара хьаийца деций? Эздел, хоза гӀулакх. Вай Дала, дий хьона, дика даь къамдар вай, дий хьона, вай, вайна денна долаш да эхь, эздел, хоза гӀулакх. Дала еза-мален карт яь яхаш да эхь, эздел, хоза гӀулакх ма дий из. Вайна денна долаш да, из цхьан къаман денна дацар. Бакъда вай, дий хьона, хьакъ дӀадоаккхаргдац, дистергдац. Цхьа хӀама чӀоагӀа, дий хьона, вай зе деш санна хет сона. Цхьа хӀама. ТӀаккха, дий хьона, цхьаькха, дий хьона, хӀанз аз из хӀама ях. Цу кагийча наха, дий хьона, хьавоалаве, иштта саг хоза, хӀанз укх кӀира дийнахьа, дий хьона, ши нах хиннав са, ши нах шозза, дий хьона, цу ресторана чу хиннав. Ай, вай нах бац уж хӀама укх тӀера латташ. Цу вац гӀазкхий мотт хьабувцаш мара, черсий ба уж, дий хьона, мара хац цу укх тӀера латтар. Е хьа из дац цар, е хьа вож дац цар, маца фу хьадаь, е хац. Бувц шоай гӀазкхий мотт. Бувц, цу гӀалгӀай вай ахчар, вай гӀалгӀай бувций из, бувц. Это цу гӀалгӀачун, гӀалгӀай мотт, цу гӀазкхий мотт бувце, кӀезига хайна, воккхагӀчун, малагӀчун хьалха отта еза, малагӀа фу, маца хьатӀаэца еза. Цхьа хӀама. Хьа шу отта деза аьлча, дий хьона, из фу яхар да ховш, дий хьона, кагий нах бац. Шу вига хӀа, дац. Из шу, дий хьона, Даьла валар, дий хьона, бакъдар аьлча, дий хьона, хьа боккхий нах бац из шу, дий хьона, мишта хьадаста деза, маӀан фуд. Центр дӀадоладе деза из. Центр, дий хьона, корта оттабар маӀан малагӀа да, накъа оттабар маӀан малагӀа да, массадола хӀама, дий хьона, кӀо бух боацаш цхьа хӀама чу, вай даьша вайна дита Ӏадаташ. ТӀаккха, дий хьона, цкъа-цкъа, дий хьона, хьалха, дий хьона, эздий къонах Ӏохайна, шу хӀама багӀаш хилча, шу хьадена Ӏооттаде. Фусам-да хьачуюхе, хьал тхо доацаш кхы бехке хьаьший тӀабахка мег шоана. Цига тӀаоттаде накъадаргда шоана ер, оаха шун расту дар ваха аьле. Из дича, фусам-да, дий хьона, кхы хьаьший боагӀе, царна бе устагӀа болаш ба. Шо бехке бахка хьаьший бац цар. Пурам дац, хьаэца шоай шу дӀадоладе аьле. Иштта, дий хьона, дӀа-хьа хоза къамаьл де, цигара шоай эзделаш, хӀамаш, гӀулакхаш, дий хьона, Ӏадаташ цигара хьадаьнна мегаш. ХӀанз, дий хьона, хьал де, шу устагӀа оттабеш хилча, юстара истола тӀа а оттаде, цу дунен, дий хьона, наха, дий хьона, цхьа цвичиг хьа а баьккхе, гӀулакх тӀера латташ ваьгӀа, гӀалсаг Ӏажа хул, хӀара вахийча. Из шу дӀадоладар, дӀакъовлар, цхьана оттадеш дар, центр дӀадоладеш дар, деррига, дий хьона, цигара хьаӀомаде деза, цигара хьадоагӀаш ма дий. ТӀаккха ресторане дӀа а ваха, дий хьона, хьалчагӀа, дий хьона, хӀама дӀахьош хилча, малагӀа шу оттаргда из, хьанна оттаргда из, хьанна дӀадоладергда из, хьанна чакхдоаккхаргда из. Фуд вай, дусарг латтар фуд вай. МалагӀа да хӀанз цхьа талхар, кӀалдусарг латташ да хӀама хьадича, фу дича доагӀаргдар хьо, цхьа илли ма йий. Цун илли я. Из хӀама ХӀанз вай орцагӀа да хьона, из да хьона, цу ресторанашка, кафешка, хӀамаш да хьона, вай совцабе, Даьла вазар вай туалеташ чу дӀачугӀоргда. Хьаеш беташ кеча. Уже хӀанз чу-чу да хьона, зикар де моттиг, да, кхалнах, маӀанах къоастаде ши моттиг цар хьайича, вай туалеташ чу дӀачугӀоргда. Хьая йовш. Хьая йовш я, тӀаккха тем более да хьона. Вай, фуннагӀа дийцача, хӀанз дола бахамаш да хьона. Ахнел ахаш хиннадац вай дай. ЗӀамига цӀенош хиннад. Это да хьона, доккха хьоалчагӀаш дӀакхаьхьад. Мохк хьатӀахьош да хьона, хьоалчагӀаш дӀакхаьхьад. ЛоӀахой, гу баьхка новкъостий, ший-ший хьалха вала гӀерташ. Сога цӀа да хьона, сога да хьона истол да хьона, сога гӀанд да хьона. Шоана дагадоагӀа ма дий, сона гӀанд вий, сол доккха ма дий шо дерригаш. Хьийлаш, гӀандаш, истолаш, гонахьа бахар бола лоалахошкара да хьона хьагулде. Ераш да хьона лоалахой бехке нах укхаза оагӀорциг хуларгба. Вай укхаза кхоабараш укхаза хьачубоахаргба, ший-ший моттиг хьалхе кийчъе да хьона. ДӀахаьа деций вай уж хьоалчагӀаш? Ай, хӀанз да хьона цу ресторане. ХӀаьта тхо хӀанз хьоалчагӀа, 1,5 миллиона ахча дӀа да хьона хьадаь хьоалчагӀа да из. ВаллахӀи, дер да хьона, наца волаш цига армян. Очередь я цига. ХӀанз да хьона хаьттад аз, хӀанз Мухьаммад яхачо хаьттад аз. До декабря да хьона свободный моттиг яц йоах. Суббота да, суббота. ХӀанз тӀаккха да хьона хьалу, мел из гаьна, мел из да хьона хьакхашта даьнна вай цхьа хӀаманца. Сона цхьа новкъа хет сона, вай къаман хӀама да хьона. Вадеш, иштта хьакха да хьона, да, пашкир да хьона, йоазув дӀадоаккхаш санна, мелаца яр йоазув дӀадоаккхаш санна. Вай мел долаш да Ӏадат, вай мел долаш да хоза гӀулакх, эздел, цхьа хӀама дӀадоаккхаргда. Иштта кӀалдисадар вай. Вай цхьаькха да хьона, хӀанз цхьа хӀама чӀоагӀа белгалдаьд аз, чӀоагӀа сона доастам хилча хӀама да из. Хьалха да хьона вай лоалахошта да хьона, цар леладора из, вай дацар из. Цхьа Даьла раьза да. ХӀанз ресторан хьалха дӀачуводаш да хьона. Иштта цу вагӀашта гӀолла хьалдехке шарикаш, вазазаши. Хьаяла нискал да хьона, оттадеш да хьона, цхьа фанах, цхьа ах, цхьа фанах. Хьададе да хьона, цунах да хьона, деррига ахкаргаши, зизаши, чхьамилгаш хьалъяхке, цига юкъе нискал да. Вай маца хиннад из хӀама, хӀай? Вай леладаьд из. ТӀаккха цхьаькха цхьа хӀама белгалдоаккхаргдар аз шоана да хьона, вӀаши зийна хургда из. Вай хӀанз кхалсаг да хьона, чукхий, наьра юдаш йола кхалсаг, угӀар да чукхий, хоза волаш да хьона, барзкъа. Со ши мара бӀаргадайна дац да хьона. Иззал да хьона. Кхыдола, кхыча паччахьалкхера да хьона. За граница да хьона, хӀанз дӀа вай артисташ дӀабахача. Духьал из да хьона, из чукхий, из тӀадувхар да хьона. Цунах хьогаш ва, хьегаш. Цо восхищаться деш дий, ну, чӀоагӀа да хьона, хоза наряд да цар, национальный наряд да. Вай да хьона хӀанз фуд, иштта да хьона, доагӀаш там беце, букъ, хьалхашкара, тӀашкара да хьона, ах ерзан йолаш да хьона, европейское платье яхаш да хьона, свадебное платье же яхаш да хьона, из да. Да хьона, из хаьттад аз. Яхар, уж цани ваш яхар, хӀанз салоне уже, кхалсаг из хӀама йолаш. Уж ма йий яхар, вайнаьха чукхий ма дий. Хоза ма дий да хьона. ТӀаккха шоай да хьона, хьалхашка дӀадолалуш, цунах да хьона, дото хӀамаш, дото тӀехкар. Ай, оаш мах дукха боах яхаш. Цудухьа да хьона, уж йохаргья, Даьла вазар да хьона, цох 15 тума, 20 тума чукхий да тхога йоах. А цун ховш случай я, тхоай да хьона, аз айса къамаьл даьд да хьона. Саг йийха да хьона, йоӀ яха, ше да хьона, чукхий Ӏайха хьахаш аьнна, дӀаяхай нанас. ЦӀагӀара да-нанас. ДӀаяха цо да хьона, хьайца чукхий хана 300 тысяч дӀалургдеш. Из чукхий тӀадийха, кхоачаш дӀадаьнна деш, хьа цхьаькха модный яьннай вайна. Из зӀамсаг да, саг ваьле вола саг вола да хьона, чукхий доагӀаш, ахча дӀадала деза яхаш. Саг хьалайтал, оршот дийнахьа да, шераш дийнахьа, машин хьаенай, чукхий ахча хьалаьннай. Дала деза. 300 тысяч ахча дала деза. Фу яхаш аьнна да хьона. Бусалба да да хьона, бухтар второй волаш саг хиннавац. А фу ца жан, деррига хьоалчагӀа урдун аз даннар дац, дахар дац, аьнна, 300 тысяч ахча да хьона. Фу тӀа жан, 300 яхаш, 30 яхаш, тиша хиннавац. А 300 тысяч, ду фанах даьд, французский цо даьд, фанах даьд. Даьла валар саг теза цӀа мехкайца. Тхога дац аьнна, шоай безам бале, оаш да хьона, оаш ийца, шо дийца, хьаийца, хьадийха. Шоай безам бале, дӀатӀа оаш да хьона. 300 тысяч дӀале, шоай безам бале да хьона, чукхий дӀале, шоашта дича хьаштар де. Шоай саг цӀа йиккан, шоай чукхий цӀа. ТӀаккха цхьа хӀама хӀанз цхьа, тарсият, ши предложени вали. Фу деш дӀадаьд да хьона. ХӀанз шоана ховргда из дика. Сона дукха хьагӀ дӀакхаьчача хӀама. Алло, вай, ВаӀад даь, дий хьона, муфтият, аьнна латташ дош да. Имама, Махмуд Бога, цу юрта. Нагахь ший мукъа яций, шиъ-кхоъ хьоалчагӀ дола моттиг ма хулий? Наибаш ба цар. ХӀа, цу наибаш ба. Хьо хьанех кӀартӀе ва, хьо хьанех кӀартӀе ва аьле, дӀа-хьа хьожабе, дий хьона, имама пурам доацаш цхьан сага, дий хьона, мах бийша вар мичад. Цу дийшача нахага, имамашка, дий хьона, вай, дий хьона, аьлча, вайнаьхачо кхы доацаш, дегӀ дар дун долаш, дий хьона, маӀа саг дӀабӀарахьажа йиш йоацаш, дий хьона. МаӀа сага дӀабӀарахьажа хьарам долаш дола барзкъа чу кхы тӀадийхача метте, шортта юхавийрза, юхавоагӀа. Мах ма болба. ХӀа, мах ма болба. ШоллагӀа, дий хьона, чӀоагӀо е езар цар, дий хьона. Цу ресторанашка, кафешка, дий хьона, хьоалчагӀ деш хулий. Цхьа имам дӀавоагӀаргвац шоана, цхьа имам, дий хьона, цига мах бе воагӀаргвац шоана. ХӀана аьлча, дий хьона, действительно, дий хьона, хьарам долаш хӀама да из. Ӏадат дувца ца лора цо гӀолла, дий хьона, кхы хьарам да из. Чу-чу латташ музыка, чу-чу хьалдийтта зизар, удиниш, мел дар долаш. Цу ха иштта бан, кхы, дий хьона, кхалнах Ӏохайша, истол латт, 18. Царна юкъе гӀолла чакхваьккха дӀавига из. Ши бӀарг ма боалий цу имама, дий хьона, цу дӀахьалхарбар тешаш. ДоагӀаш мичад, дий хьона, харц хӀама дий. Из, дий хьона, дийшача нахаца, дий хьона, вай цхьа барт баь, дий хьона. Ресторан, столовый, цхьа кафе, дий хьона, дер дий вай шоай хьоалчагӀ де, саг воагӀаргвац шоана. Но цун фу де деза, хьалхе, дий хьона, кхайкарал даь. До декабря, до января, дий хьона, дӀалийца йоах моттигаш. ХӀа. Ала хӀанз 23 февраля вайна цхьа белгалдолаш ди да-кх из, деций? 23 февраля денз цхьа дӀа. Вайнаьхачо кхы доацаш, хӀу да духар духар йолаш, кхалсага мах бе дийша саг дӀачувоагӀаргвац шоана. Ресторане, кафе деш долча хьоалчагӀа, дий хьона, дийша саг дӀачувоагӀаргвац шоана. Вай тайпан юкъе, массанена хӀаране ший-ший тайпан юкъе. Из моттигаш ма елаш, йой тайпа хьадоагӀаргдац шоана, вай, дий хьона, вешта юкъе, дий хьона. Аз сай тайпан нахага аргдар, оаш хӀаране ший-ший тайпан нахага аргдар. Хьал, моллагӀа къе моттиг яле, квартираш бахача наха атта хӀама да из, йоах. Я вала хьо квартира чу мича ва, хьо дика волхо вале, хьо дика къонах вале. Цу дӀа первый этаж бахача нах хьатӀабаьхка, хьога хӀама да, цу квартира хьона я хьона. Са яр, сога ши цӀа да хьона, сога кхо цӀа да хьона, хьона хӀама да-кх из. ХӀана, дий хьона, кибигаш ахча дӀадалаш, дий хьона, хьайоагӀаш да, Ӏоутташ, дий хьона, палаткаш. МоллагӀа саг дӀачуваьлча, Ӏохайша йиш йолаш, дий хьона, дӀадахьа йиш йолаш. Дика я. А, безам хуле. Амма бакъда, дий хьона, деррига сона сен деш да аьнна хетта. Сона хьадоаладаьд из. Из хьадоаладаьд, дий хьона, кхалнаха аьттув, дий. Ловзар ма де йоах, хьалха ловзар дора. Мехкарий ура латтар, мехкарий Ӏаха мала еза ховр, хьанар мала ховр, йист хила везар мала ховр, положени мехкарий. А ловзар де йиш яц, пандар лаха йиш яц, вадал тохар де йиш яц. Уж дийша нах бакъде деррига хьона боккъал бакъдар дийша, дукхагӀдар Дала харцахьа ма лоархӀалда, стохнех. Ӏадаташ дий, хьал цига чу, цига гӀулакх деш латташ, кегийча наха, мехкараш, дий хьона, цигара хьаӀомадеш ма дий из, деций. Бехке нах ба бахьаш, цига ба е, ноанахой ба. Леле, хӀай, эггара да цун хьалхашка хьалатта. А фу леладу, дий хьона, цига хьалмагӀа. Он же старенький, он же, фу лаьтта, белой бородой йоах цига. Ай, Аллах, хьарам хьона. Валлахь, дий хьона, из да хьона. Ай, ший бусалба воландаь, ший йижа-воӀ воландаь вахача цигача. Из хӀу хац, хет. Цигача хьаӀомадаь ма дий вай, деррига вай, дий хьона, вай мел дола Ӏадаташ, вай эздел, хоза гӀулакх. Кхыдола къамашта юкъе, дий хьона, вай белгалдоахаш дола хӀама. Вай нахал кхычарел хозагӀа долаш, кхычарел, дий хьона, майрагӀа долаш, кхычарел чӀоагӀагӀа долаш мича хиннад. Вай эздел, хоза гӀулакх, дий хьона, чӀоагӀа хиларах. Цунах, дий хьона, белгалдаь, ма дарра дийнахьа долаш хиннад вай. Черсий аьла, дий хьона, чуйир йоах цу наха, чуйина, дий хьона, цкъа лоацца дус душанца. Лехка бахкаш. Чуйир, дий хьона, фусам-нана хьадоаладаьд, аьннад, хьаьша баьхкаб вай цига. Малик уж, аьннад, баьхкаб цо, аьннад, вай мотт бац цар бувцар, аьннад, кхыча къаман нах бувцаш. ТӀаккха дӀа ший доахан долаш цига, дий хьона, жа луча дӀа тӀашкан, аьннад, леле, аьннад, из чубахача цӀагӀа фусам, дий хьона. Ну хьакхоттал, аьннад. Ну хьакхоллача. ТӀаккха ну хьаха, дий хьона, хьаенай, хьакхарий, аьннад, хьакхатта, аьннад. Фу дир цар, аьннад. Дий хьона, хьаарабаьлар уж, аьннад, веранда хьаарабаьнна, со ну хьакхеллача. ЦӀагӀара, цу комнате чу арабаьнна, дӀаэттар уж, аьннад, ну хьаха, ялаш мара, кхы дӀачубахандар уж, со чу араялаш мара. А вай цига баьхкараш гӀалгӀай ба яхар йоах. Ах, устагӀа дӀабийта. А цунах хайр хиннаб, цунах хиннаб, гӀалгӀай ба яхар. ГӀалгӀай, дий хьона, хьоца, кхалсаг кхоачаш чу цхьа йолаш, дий хьона, кхоачаш ну хьакхоллаш, хьоца лаьца, эхь-эздел бахьан долаш, арабаьннаб аьлар йоах, аьлар цо. ХӀирий хинна баларе, аьлар йоах, шоаш багӀача когаш, хьа ну, хьа йихи ма бегге, шоаш багӀача когаш хьалъебеш. Ну хьа, тажа багӀа бар, аьлар йоах. Нохчий хинна баларе, аьлар йоах, А укхаза нувхьахача хана цига хьаца болаш, цига хьо нувхьах дӀатӀаелча, юха укхаза шоаш багӀаш мала бу, иштта багӀа бала яр. ГӀалгӀай ба вай цига баьхкар, устагӀа чакх уж тӀахьа. Иштта кхыдолча къамаш, кхыдолча дий хьона къаман аьлий да тхо яхаш бола нах вайх кегийраш хьадаьхкад, тахан вай из. Иштта дий хьона кхалнаха аьттув бар духьа, вай дий хьона цхьа тасса дӀадоадар дац. Кегар ма хӀанз Ӏоваллацар. Иштта хила тӀа тӀориш. Хьалатта лацар бехк баха. ХӀанз последний раз саг йоагӀаш ва. Саг йоагӀаш волаш, укхаза зӀамагӀа вар со а волаш, боккхий нах багӀаш. Иштта хӀанз шо дагӀаш ду багӀаш кхалнах. МалагӀа гӀулакх да, малагӀа из да. ХӀанз Ӏа цига чу хӀама дӀааьлча, Ӏовдал ма валий, Ӏовдал ва. Вот отстал от жизни. Вай хӀанз даггара вай мел дар тохадан, вай фуннагӀа дой, ер кӀезига дикагӀа кхоагӀор хила мег, ну, ер бокъонца, ер деррига толам да аьлча, бакъдахьа. ХӀана аьлча, ловзар деча хана ловзар дора. Дорий? Мехкарашта эздел дар, тхьамада яр, тхьамадагара пурам деха дезар, положени моттиге езар. Кегий наха хӀанз лично со се, боккхий нах Ӏохайша багӀаш меч, царна гӀулакх де гӀерташ хулар сай цӀи яккхий. Хьан ва хьо алар, хьан яхаш ва, я, ва Дала тохар шу къемат аьле, уже тӀехьа хьа гӀулакх де из деча, цунга дайта гӀулакх алар, дика гӀулакх деча. Валар из. А хӀанз вот, хӀанз йоах, дийша нах, дийша нах у нас развелось, понимаешь ты, счёта нет. А где эздел, мичад гӀулакх? Мичад гӀулакх? Хьа дӀа къамаьл де дӀаволавалча, хьога хьабувцар гӀаш ма. ЦӀагӀара дӀадолалу шоана. Вай хӀунал дувце, балла дувце. Дера долалу, цӀагӀара дӀаӀомадаьр мара. ДӀа из де, гӀулакх де, дӀа из де, тӀаккха кхы бераш хьалдаьхкад цига, виӀий бераш. ГӀулакх де гӀерт уж. Шо дӀадовла йоах. А гӀулакх дераш ба, хьабувцар гӀазкхий мотт ба, ба гӀалгӀай ба. Да. Ресторане, ресторане. ДӀахо аз бувц, бувц. ТӀаккха малагӀа ухар да мотт шоана нах. Хьалха лоалахой болча, лоалахоша оалар хьабаьхке. Вот. Ер моттиг я шоана, из Ӏаха моттиг я шоана, ер иштта цӀа да шоана, кӀунехь даьр да шоана, манехь даьр да шоана. ХӀанз гулфе хачийя, галфе хачийя, иккиш дийха бӀаргабайча, бел хьо. Да. Хьо бел, хьалха форма, форма гӀормер, къонахчун гӀормер. ХӀанз везаш. Вот. ХӀанз везаш. Са бахьан дийца, из форма дийца, саг сона. Сона а тера, тоал вол, Дала тоал вол дер, Дала тоал. Хьажал, хьажал, фуд хой шоана. ХӀанз вай дийцадар, яӀни, из даьдар, яӀни, из тоал вол дер, сона дер. Фуд хой шоана, хьажал, вай ер дувцарга бакъахьа дувцаш. Дувцар бакъахьа дувц, ер ца дийцача, ер все, каждый замалчивает, мичара доладелар, корень ха деза цо. Иштта Москве дӀа а баха, укхаза деррига цига чу боахам, Новосибирске, даже Новосибирске цига чу цхьан юрта 150 семей живут, царна шоайла гаргалонаш я, шоайла цига чу хьалчагӀдеш. ДӀабоаккх цига чу Новосибирске, цигахьа бараш. Укхаза Москве бараш приезжает, цар укхаза боахам бац, цар тӀаккха иштта хьалдаьча хьалха, хьалхарча хана, да, даьсса латташ дола цӀенош аренда хьаийца, цига чу хьоалчагӀ хьадора. Сейчас залаш хьаяь ахара, хӀанз залашка хьаийза да. Из цига чу Москвера нах дар укхаза боахам боацаш. Квартирашка хьалха, квартираш бахачар, да, хӀараш дора уж, тӀаккха вайчар Ӏомадаьдар из хӀанз заводе, боккха, цига чу мурдий цӀа я, хранилище цӀа я, тӀаккха отари я, цига чу свадьба, хӀама, нах Ӏоховша моттигаш хул. Мурдий цӀа нах Ӏоховша хул. Иштта положени да. ХӀанз цу чу башиц уже квартира бахар. ЧӀоагӀа удобно даьдар цу квартире, товар уху яр, с первого этажа до четвёртого этажа любой чу цхьан заводе болх беш, йижи мо нах бар цу заводе хиннараш. Цу еррига подъезде дӀа-хьа кхаь ца еш, в одном подъезде цига ара, е хьакхаькхи, деррига из иштта дӀахьор цига хьалха. Но тахан иштта таро хилара хургда из, аз товар яларе 1,5 миллиона рублей за зал дали. ТӀаккха из хьалча дӀалур мичара цига, я не знаю. Из тӀаккха иззал зал из, ну, ший таро йолчо хьалел дукха деррига. Нах хьалу метташ бохуш хилча, шу вахаш хьадар из. Кхо шу гуди хьалха шу дагадоагӀа сона. Вай вӀашагӀкхийтта, муфтият вӀашагӀкхийтта, имамаш, тхьамадаш, туркуш дегӀа, вӀашагӀкхийтта, къамаьл дийцар цу хьакъехьа. Уж зданешка дегӀа чу свадьбаш ма яйта. ДӀадаккха деза вай сона, тон уж нуш даха, ми къамаьл чу дийцар. ТӀаккха уж чукхий дийцар. ТӀаккха имамаш дӀавоацаш, хӀана аьлча саг ехарий, хьал саг ехача хьал къонах. Ер вайнаьха чукхий хила деза хьона, хьай коа свадьба ергья, оалаш дегӀа, объяснить деш, хӀана аьлча, къоастадаьдар цу чу. ТӀаккха из детташ дола герз а дийцар цу чу. Да. Дукха хӀама дийцар цу чу. Фу хилар цох? ЧӀоагӀа аьнна дий хьона, хьо дий хьона, из ва аьнна дий, муфтий дий хьона, цхьа дегӀал хьа а даь дий хьона, болх баш. Муфтият дӀаяьккха я дий хьона, оаш мишта вӀашагӀтехар, къамаьл де ваха аьнна дий хьона. Из керда даьккхача дика да, аьлча дика да, фу дар, малха дар, вай орцагӀ дала везаш да из да, фактически. Хьажал, сиха Манкинаькъан хиннад тхо саг йоагӀаш. Е саг Манкиев. Манкиев. Укхаза вокзал тӀа бахаш. Ага, бах. Е саг йоагӀар дий хьона, Англи вах. Из хьайоагӀаш яр Австри яхаш. Укхаза Ӏа цӀа баьхка, укхаза хьаяьй цар свадьба. ХӀа, хьа цӀа баьхка. Яй дукхагӀчар цига чу. ТӀаккха хоза нормальный свадьба хилар. Хьажал, из Манкинаькъан, цу тахан сиха саг йинаш кӀаьнкий йиша йолаш, са веший воӀ. Уж Англи бах, е са веший воӀ дий хьона, са воша дий хьона, Бельги вах. Цига хьаяьй цар свадьба. ТӀаккха хьежа ма хьежа, свадьбе хьежа вагӀаш, цӀена бокъонца дий хьона, гӀайлагӀа дий хьона, формаца дӀайихьаш. Кхалсаг чукхий дий, бокъонца дий хьона. Сиха хьадар из. Цу чу, даь-веший воӀ хьадар, даь-веший воӀ из цар дий хьона. Иштта болх хилар йоах, иштта аьлар укхо, замет бир укхо дий хьона. ХӀанз из мо хӀама замет дий хьона, Европе багӀаш яхь дий хьона, из хӀама лелаю цар. Из кӀаьнк вий, из саг йина кӀаьнк, сиха саг йина. Укх мешка машен дӀа, овчарка машен дӀаенна, тоаяь дӀаенна машен латтар са, йисте яьнна, дӀайийкъа аьнна, из бодаш вар со. Тхоай укхаза хьаара волаш яц, левый сенца мойка жоп тича. ТӀаккха дӀаэттав со, цхьа кхетаргва со, яхаш, со дӀаэттача, хьатӀавена из кӀаьнк, хьатӀавена, вати йоах, мича водаш ва? Цхьаннахьа водаш вац, яхаш аз. Вати хьаала хьай вати. Геттара дӀахьалханза кӀаьнк, дӀа, иман долаш хул кӀаьнк цхьа. Пирк вес хьалха са аьлар аз. ХӀана ва аьлар кӀаьнк? Со Манкинаькъан ва яхаш. Мичахьа ва яхаш аз. Со Европе вах со аьлар, Англи ва со. Ну, тӀаккха кхийтар со, сий мичахьа кхаьча. Ай, са мала ва хац цунна аьлар вати. Со дий хьона, аз ваш кишни аьлар аз. Йижи е, Исламе даь-воша ва со яхаш аз. Цецваьннав кӀаьнк. А из кӀаьнк иззал цига вахаш а, хьалхашка гӀалгӀай мотт ба, эздел гӀулакх дий хьона. Е Бельге бахараш, укхаза хьацӀалхараш, вайчарел дика мотт ховш цар, эздел. Леладечо долча долаш де, доацачо бусалба да хов, бусалба да хов. Сайн хоза хетаргахьа, сан дийцар. Са воша из Германе ма вийций, цар зерат бийса, сухьбат бийса, цар шоай цхьана лелаю. Уж вай дезал бувц вай. ХьацӀалар бувц. Цхьа саг цу гӀулакха бехке вац, вай да бехке. Вай дезала, вай виӀий дезала, йиӀий дезала, вай дӀахьехац, эггара Ӏооттае езар фий, шоллагӀа оттае езар фий. Вай цӀагӀара хьадоладой, аз Мухьаммада аьлар, цӀагӀара вай хьадоладой, вай цӀагӀара хьаӀомабаьр дӀаэц дезал. Ай, тхьовра цхьана яр, ов наӀарга хьадоладу, да, ай, моттиг йолаш я, ер бийса йолча йолаш я, сухьбат бийса йолча йолаш я. Хатта кегийча наха, дӀа ца йича, тхьовра цу дӀа вар Мухьаммада аьлар, дика, вот, да, свадьба ловзар дӀадаьхар. Сона дагадоагӀа свадьба йолча хана юхе ухаш, цу тхьамада вагӀачо, тхьамада, йоӀо деш дола къамаьл ладувгӀаш, ладийгӀа ус дукха. ЧӀоагӀа ди маӀан долаш, дукха хьаькъал долаш, хьаэца пайда болаш хӀама лоархӀаш дувцар цар. Цар примераш хулаш, да, дунен чу лаьтта хӀама дий, масалаш доаладу вай, духьал даьнна хӀама, масал, духьал даьнна, преодолеть даьнна препятствие, цу тӀа ма хьалаьннача, кицаш, из мо уж хӀама кхалдора. Из е бисюр дӀабахача, из вай дӀахьехе. ЦӀагӀа дезала дӀахьехе. Цхьа воккха саг яр, тхьамада Ӏохоарам су яр. Цу тхьамада Ӏохоарча, цу хьалхашка Ӏооттаяр тӀехкаш яр яр. О, эба, зӀамагӀа оттаяр, дикагӀа духтар да. Хьада, ада, аз яр. Я цар хьакхача, хьалха су яр. Дулх дугӀа дина эттача, устагӀа бугӀа дина эттача. Эти, сара, да, цкъа тӀехьа дика ца тохаш, дукха Ӏадийти цара, мягко, пургӀа йимуш эти хьалахьта ду. Вроде со цхьа дохалла гӀулакха со ваха волча, воккха саг да этта, со дукха зӀамагӀа бар, царга устагӀа вӀашагӀ ма бахкандар цо. ХӀара меже бетта воккха саг да этта, воккха саг вар. Урс хьокхаш цо, иштта де дезар оалар, вешта де дезар, маьженаш хьаяха яхаш цо, аккуратно ду. Вот просто бехке нах бер баьхка даха. А со да араваха, ламаз кердадаккха, ламаз эцаш ваьлча. Ламаз ма воккха саг ву, цу кегийча наха фу. Ма цхьабараш делаш бар, а цхьабараш делаш бар, шамаш. Со воккха саг ву, полностью объяснить дац царна, мишта хила деза. Вай цу гӀулакха. ХӀана аьлча хьалхара лелача дац аьлча, тӀехьара лелача хӀама хилац цо. Массавар ю орцара, оршахаш тайпара, дика мел дар цӀагӀара хьадоладаь, мел тоалуй, дика дар хьадоладаь, тарлуй. Одно ючча вопрос, а цайхан да, шоана вай нагӀа долча хӀаман хьаян. Из муфтиято решить де, из вопрос, из вопрос Ӏеяьча тӀехьагӀа, иштта аьннад, иштта аьннад, иштта да, имам дӀагӀоргвоацаш, дийца саг дӀагӀоргвоацаш, иштта чуркхе бӀаргагой юха а воагӀаргволаш, из цу чу хьоалчагӀдеш, фусам даьнна, наказательное положение яьча тӀехьагӀа, шоана хьона вовз, хьона гаьна волча ваха, хьона вовз, массане вовз дийша саг. Даьла гӀо аьнна, цун муфтияте решени ма яц аьнна, укх мехка решени ма яц аьнна, дийша саг вовз, хьалоагӀа вовз. Хов со, со кхийтарахьа мала ва. 5 тысяч ус Ӏаш вале аьнна, иштта 5 тысяч уже дӀаваха мах баь, цхьа ди дизале хьалоагӀа, муфтияте фу решени аьнна, мехка фу решени. Мах беш ба хӀама, чӀоагӀа упростить даьд, чӀоагӀа серьёзно, торжественно де дезаш, чӀоагӀа мах чӀоагӀа лаьрхӀа ба шоана. ЧӀоагӀа де дезаш хӀама да из мах, действительно, мича дӀаэтте, цун мах дӀаболх дегар пурам даьккхе из. Зайнаб-Ӏабидин, мах яхар хӀама яр, кӀоарга дийшача наха мара хет, ховш дац яр, фу тӀа дувцаш яр, цул серьёзно дувцаш, цул чӀоагӀа дувцаш хӀама дац яр, мах ба. Чалдур Хьусен вори чӀоагӀа яр да саг. Дала гешт долда цох. Из Хьусен Ӏийса ди, дӀачухьожа мах бе аьнна. Тхона хьачуйша, хьо мила яр мах бе? Вари яр, шайтӀа самаджаш ва яр, Ӏудар вари яр. Иштта шайтӀа самаджаш, хьачувале маджаш цур сага. Из ши деш, дӀачухьожа мах бе. Хьалзал чӀоагӀа. Из чӀоагӀа вац мех вуха, из Чалдур Хьусен. Цхьа дай яьккхад из. Бераш дӀадаьннад из, мах беш да, хӀамаш бераш дӀадаьннад, аз дийша вину. Они это воспринимают тоже несерьёзно как-то, что куда ты? Мурат, ва Ахьмад-Хан дувцаш дола хӀамаш, хӀанз вай иштта лоацца ца аьнна, цунах гӀулакх хургдац, Ахьмада йоах гӀулакх хургдац. ГӀулакх хургда, е хилча. Тахан да Европе, хӀанз укх Европе бараш, чуркхе хӀама да Европе бараш, ба хӀана аьлча тийша бараш восхищаться дергда. Чиш препятствовать деш саг вац. Вай цига препятствовать деш, вай хӀама де дӀатардер де гӀерташ, вай хӀама кийгде гӀерташ, вайга е европейски закон вини чу яха кийгдеш латт вай хӀама. Новкъостал деш латт вай, дагадер новкъостал деш. Да вай долча да, еш дагадер новкъостал деш. А вай де кез къахьега гӀулакх хургда цох. Да, на уровне правительства вопрос поднять я, из юкъера волчарна хьаоттаяь, съезд я, митинг я, дагадер я, туркхаш, тхьамада, Аллах, Господи, вӀашагӀкхийтта я, вопрос йицийца, саг йодаш йош мишки, ва чо йолийца. Я, вай юкъе дӀаэккхаьча жизни, вай эккхаьча дӀа хӀама дац вай. ХӀана ялийца чакх? Чакх ялар фу я, дӀа чо яле. Цу дикка Ӏооттаяь гӀоргдолаш. Вай настаивать де деза цхьа хӀама. Так. Из де, из форум де, вай хьайоах бийхар. Из форум де, 150 тысяч, 100 тысяч шаш хӀама дац, цхьаккха дац, вай гӀалгӀай къаман чу хьаьрдер да дукха ахча дац. Ай, цунах два-три раза больше деш хьадеш латт из европейски де. Шиъ е кхоъ е чу хи делла хӀама йица, хьай, ау, ва Ӏокхача моли. ХӀама, из кхача да дехкина, е бухцан цӀогги. 3 метра, хо? Да. ТӀаккха вай тахан кӀезига обращени я, Миннаце обращени я, паччахьа обращени я, кӀезига гӀо де, е хӀама кӀезига вай цхьа хӀама нийсдар дар вай аьнна, муфтияте, массанахьа вай трубить яхе, вай хӀама доагӀа. ДоагӀа дац, вай да гӀулакх. Вай да мехка лоархӀ да. Мехка лоархӀ да, хӀана аьлча саг уддеш йола хӀама я, баттал жир хӀама доагӀа дац. Ер доккха хӀама дац, саг уддеш дола хӀама кийча дукха хуле вай зе даьд, саг йодир ада. Даьд, къематдийнахьа дӀайхийта таро йоацаш вар нах ба, сона ховш со дукха хӀама аз сталкиваться даьд цу хӀамашта юкъе. ДӀайхийта яхаш дац. ДӀайхийта, ер дӀайолу вӀаштӀехьа дац, таро яц, ер аргӀ дац аьлча. ВӀаштӀехьа чу ца дувц йоах цо дера. Дезал хӀама этта бийраш. Цу йода дӀаюге аз стом хьаюга яхаш моттигаш хиннай укхаза тӀа. Из долаш жехьне тахан чӀоагӀденна да закон. Из вай хьачӀоагӀде, из чӀоагӀде да. ДӀа ца доаккхе, бакъдар аьлча, вай юкъера, вай къам. Вай тахан аз отстаивать деш да лаьтта, да, вай Пригородни районе, вай Нохчийчоа лаьтта. Вай дезаш дац абсолютно, усашка хӀана аьлча, вай гӀазкхий дӀавахар хӀума да, мотт бувцаш саг вац, хӀара ший-ший цӀагӀа хургда, сай дел ма дагадоагӀа аз, со этташ, сай внукаш де, са арахьа бахар са дезал, Ростове бахар са дезал. Царна вайнаьха тӀом бе вӀаштӀехьадоалаш вац, сай гаргара саг оттаве, репетитор оттаве, пятый класс дийша йиъ, халла мотт Ӏомабайтаб аз. Сай интерес проявить яхаш, кхы да-нана дера, уж, кхы мукъа мучу цхьан царна. Да, аз деш кхы саг вац, да, аз долаш. Укх цӀагӀа багӀараш тӀа дена, со ба яхаш хеташ, аз зехьа зикри, ур су царна дена. Геттара дина бохаш, нах ба яхаш дӀачувш. Цар цӀагӀа мел да бер аз мотт луш. Да, аз да дена школе программа, аз дац яхар, цецвенна сона программа. Сона ховш ба, валлахӀи, цу лицей деш да, цу бераш. Тиш хьаухаш, тхона безаш яц родной язык. Тхона ер дена абсолютно хӀама дар дац, гӀалгӀай мотт дӀабувца ховш дий тха бераш. Цунах кхоачашдийта шоана яхаш ба. ХӀана аьлча тхона укхаза дика я, я дополнительно английский я, французский я, хӀана аьлча тха деша болаш, тхона нах болаш, тхона гӀалгӀай мотт дӀабаккхарга заявлени язъяь, дукха хана ца хьалла. Да. Аз же цхьа хӀама ухушени яй, цу хӀама эггара чӀоагӀа вай цхьа хӀама дена, тӀадеттал дезараш, вай требовать деза, вай обращени яь еза, Миннаце эггара вай, Хача эггара вай, муфтият эггара вай, массанена вай, вай цхьа хӀама хургда. Европейский яха цхьа хӀамаш ма яхаш да. Цу ГӀалгӀайчоа доаккхаш зӀамагӀчараш. ГӀалгӀайчоа кхийдий, цу наха зӀамагӀчараш доаккхаш. ЦӀа дӀадийхача 150, 200 яхар ба. ТӀаккха йоцу ях, кхыча юха дӀадеш лой из. Юха шозза проход деча хана кӀезига ба, кхозза кӀезига ба, везза кӀезига ба. Амортизация. Амортизация жица. ТӀаккха сай кӀезига, хӀама дар аз. ТӀаккха цхьаькха да, уж хӀанз букъаш дераш, хӀанз уж ресторанаш. Уж ресторанаш хьаким волча хьакима уж ресторанаш. Царна выгодно уж. ТӀаккха хьога хьадайта деза. Кегийча наха вай цхьа хӀама дита дац. Хьажал, примерно, вай мехий хӀанз фу деш ба уж кегий нах? Машинаш хетта вай хьалва. Царна вай дӀаяьнна цхьа хӀама яц. Бейта хьалха Наьсаре бейта. Кхо-биъ поле тӀа бургаса ловзаш нах бохкаш хьалха. Тхона юхайоацача поле тӀа кхо-йиъ командаш бургаса ловзаш, удаш ловзаш цхьа хӀамаш дар. Каждый хьакимаша ший-ший уж объекташ хьа а яь, цига спортивный хӀамаш яь, уж хьа а яь, ахча дӀа а даь, дӀачувийжа мехчаш вий. А мича ден да ахчаш, у Назрань бара нах миска нах ва шоана. А вай из яхе, из яхе, ер яхаш, положени йолаш мича. Из Ӏадал 1000 рублей, каждый бетта 1000 рублей дӀатела деза из. А хьанна деш, да мича цу нах дийша. А дер дац, а просто де дац, вай чакхдаргдац, чакхдаргда. Делла да, серьёзно да, да, кхалнахи, малнахи, йо, Делла, кхалнаха хьанислургба. Кӏезига хьанис дӀадоде, кхалнаха дислургба, зӏамагӏбараш дислургба, боккхагӏбараш. Царна дӏаер предложени еза вайна, цу кегийча наха. Цар фу де деза, мала де деза, сакъерда деза, Ӏохайша беза. Гӏулакх де хой хац, гӏулакх де яхар, со дукха лаьтта со, из массанена вӏаштӏехьадоалац, цхьачар вӏаштӏехьадоалац, цхьачар вӏаштӏехьадоалац. Из гӏулакх хьаде Ӏомалург ва. Каст-каста дӏачугӏе Ӏомалург. Уж хьабаьхка тхо гӏаьскхил бар яхар ресторанаш бааш. Уж хьа сагот бац, лишь бы свои 3000 лу царна каждый чо. Уж шоай 3000 хьаэца, борш баьннаб, яйхиле, Ӏуншиле, кӏалхарбаьнна баьннаб уж. Повараш ба цар, царна дукха, сона дагадоагӏа, дукха хӏамаш да цига чудоахкаш. ТӀаккха мичара Ӏомаде деза цар, дӏахо дӏадода, мичара вукх, мишта ала деза. Тахан вай дийцадар, Ӏадаш хӀама хилац цунах, нагахьа санна, хӀанз вай дувцаш дола хӀама обобщить даь, цхьа программа даь, совместно с Министерством образования, из проработать ца дой. Из озаглавить даь, например, раздел ингушского народа, учебную программу ввести даь, teacher, воспитание, детское воспитание, юношеское воспитание, подростковое воспитание, зрелое, из еррига ший расписать даь, мала гӏулакхаш, мишта леладе деза. Ислом Ӏохайча мишта вала веза. Шо хьатӀаенача, мел аз кховда бакъо я. ТӀехьара керттера хьатӀаенача шо массанахьа хьатӀа. Замел бодаш хана, бодаш вола моттиг белгалъяьккхар. Тахан йиша воӀ леладе дезаш дола гӀулакх малагӀа да, вайцига леладе дезаш дола малагӀа гӀулакх да. Из еррига расписать яь, из хӀама хуле. Ца ховш дукха нах ба, ха безам болаш ба, ца ховш ба. Из ховргда вай, из программа вай проработать да, довести ду. Цу кхаьча. Уж хӀамаш вай истол дагӀача хана дувца деза. Вай фу дар дувца, вай дакъа доккха, вай уже биса бац, вай воккха нах биса бац уже. Ташман аьлар из, цхьа де аьлар из. Ший цӀагӀара хьадола дола деза положени. Совершенно верно. Со зӀамига кӀаьнк волча хана, тха дас оалаш, со цӀагӀа волча хана, вахача хана, хьаьша вайцига веча моаршал хатталахь. Ӏа ма халахь. Пенах букъ ма тохалахь, тӀехьа ши кулг деле дӀаотталахь. Вот. Водача хана наха ваккхалахь. Кхоанахьара аравалалца наха ваккхалахь. Ва ванех даьр делахь, ва ванех говраца вале, из хьалацалахь, вож дӀатӀахьалца низ делахь, аьле, хьехар дора. А из хьехар дер хӀанз мала? ЦӀагӀара хьадола ца делча, вай аз дийцадар аьнна, цунах хӀама дац, каждый должен у себя дома заниматься этим вопросом.